ketipung, suara gendang bertalu-talu. Pura-pura bingung, di dalam siapa yang tahu. Darilah mana datangnya lintang, darilah sawah turun ke kali. Darilah mana datangnya cinta, darilah mata turun ke hati. Pak ketipak ketipung, suara gendang bertalu-talu. Pura-pura bingung, tapi di dalam siapa yang tahu. Pak ketipak ketipung, suara gendang bertalu-talu. Pura-pura bingung, tapi di dalam siapa yang tahu. Pak ketipak ketipung, pak ketipak ketipung, pak ketipak ketipung, ketipak ketipung, ketipak ketipung. Jalan-jalan ke Sungai Musi, ke Sungai Musi di malam hari, kembali di TVRI di acara Dendang Melayu TVRI ya. Yang pasti, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar Pak Cik Makcik yang ada di rumah? Senang sekali kembali kami di sini untuk menemani Anda selama 60 menit. Kita akan berdendang bersama dengan lagu-lagu Melayu. Ayolah, Cik. Ya, pasti Anda bisa bergabung bersama kami. Line telepon masih sama, 311454. Silakan nanti untuk disiapkan mau request ataupun juga mau menyanyikan lagu apa di siang menjelang sore ini. Kalau seandainya Anda ingin berdendang bersama kami, silakan disiapkan juga untuk line telepon, pulsanya terutama ya. Kalau seandainya Anda ingin SMS, mengirimkan pantun juga boleh di 0898 ya, 9356962. Jadi untuk SMS-nya di 08989356962. Bisa juga mengirimkan WhatsApp juga nih kalau seandainya ingin dibacakan satu persatu, salam-salam ataupun juga pengen menyapa siapapun silakan. Jadi Pak Cik Makcik, kita selama 60 menit kita akan berdendang bersama di Dendang Melayu ya. Ya pasti juga ini ada Pak Cik Yudi dan teman-teman. Ini tumben Pak Cik Yudi ngajak yang mudo-mudo. Wah, ini casing be mudo sebenarnya, umurnyo jangan ditanyo. Duo ikok ini. Yang pasti kita akan berdendang lagu pertama, lagu apa membuka perjumpaan kita di siang hari ini. Saya akan undang biar seger dulu, yang cantik dulu ini kita nih. Ini Cik Sinta dulu ini. Wah, lah ke pink-pinknyo ini Cik Sinta. Pink-pink ceritanyo ni. Iya, apa kabar Cik Sinta? Alhamdulillah baik, Faisal. Mak mano kegiatan mak ini hari? Masih ngamen-ngamen pula. Masih ngamen-ngamen. Iyo. Dak pernah tejingok di jalan ngamen. Dak tejingok bae Faisal tu. Selip mato dikit. Ini ngamen elit ji wong tu kan. Yo, jadi mainnyo di kafe-kafe, di hotel-hotel. Jadi ngibu-ngibu untuk Pak Cik Makcik kalau sana yang lagi nongkrong, lagi ngopi-ngopi sore. Iya, benar. Nah, Cik Sinta, untuk membuka acara kito di Dendang Melayu hari ini, lagu apo yang pertamo? Untukmu. Bunga. Wah, ini nih lagunya langsung diajak untuk bergoyang ya. Lagu lamo. Ini Pak Cik Makcik pasti pacak nyanyikannya. Kita langsung bernyanyi bersama, berdendang bersama dengan Cik Sinta, Untukmu Bunga. Ayolah, Cik. Jika bungamu kumbang di dalam taman, ambilkan air lalu kau siramkan. Jangan tunggu hingga bungamu layu, berambut. jatuh hati dari godaan si kumbang jati, dari godaan si kumbang jati, dari godaan si kumbang jati. Terima kasih, Cik Sinta. Terima kasih, Faisal. Lagu Untukmu Bunga. Jadi, kalau seandainya kita nyingok liriknyo ini, jangan sampai tergoda dengan kumbang yang datang, ya. Wah, karena mak ini lagi kato wong, kalau lah mantep ke hati pilih yang ini, jangan noleh kanan kiri lagi. Jadi, kato wong tu memang rumput tetanggo lebih hijau, tapi kalau pasti kalau seandainya sudah mantep hati lah samo-samo cinto, laju ke lah, ye. Nah, kita undang penyanyi selanjutnyo. Ini ado senior kito langsung, Kak Geri Iskandar. Wah, inilah lamo kito dak betemu ini, apo dio kabar? Pakai mic yo, Kak Geri yo. Alhamdulillah, baik, Sal. Alhamdulillah, baik. Cak mano kegiatan mak ini lagi, Kak Geri? Masih mak lamo tu lah. Masih mak lamo tu lah. Ai dah, pacaknyo ini. Nak ngolahkenyo dak lemak. Langsung be lah nyanyi, Kak Geri. Bayu. Lagu apo ini? Lagu yang pertama, Kak Geri? Lagu Sri Mersing. Sri Mersing, oke. Langsung saja, Pak Cik Yudi, kita iringi lagu selanjutnya ini dia, Sri Mersing. Ayolah, Cik. Serilah mersing, lagulah Melayu, dikarang oleh biduan dahulu. Serilah mersing, lagulah Melayu, dikarang oleh biduan dahulu. Hatiku runsing bertambah pilu, mengenangkan nasib, mengenangkan nasib yatimlah piatu. Hatiku runsing sayang bertambahlah pilu. Aduhai, mengenangkan nasib, mengenangkan nasib yatimlah piatu. Selat Malaka lautnya tenang, tempat berlabuh perahulah Bugis. Hai Selat Malaka, lautnya tenang, tempat berlabuh perahulah Bugis. Orang yang jauh kenang, tentulah menangis. Orang yang jauh sayang jangan dikenang. Jikalau dikenang sayang, jikalau dikenang, tentulah menangis. Terima kasih Pak Cik Makcik masih bersama kami di Dendang Melayu. Ayolah Cik. Ya pasti sudah dua lagu dibawakan oleh Cik Sinta dan juga Kak Geri Iskandar. Jadi silakan untuk Pak Cik Makcik kalau sedang ingin bergabung 311454 disiapkan line teleponnya. Tapi nanti untuk bergabung bersama kami di Dendang Melayunya untuk berdendang bersama karena masih ada dua lagu lagi yang akan didendangkan. Untuk SMS kalau seandainya ingin kirim juga melalui WA boleh di 08989356962. Kirimkan sekarang kalau seandainya ingin mengirimkan salam ataupun juga ingin mengirimkan pantun di sore hari ini. Langsung saja lagu yang ketiga, kita akan berdendang selanjutnya lagu Rindu Cik Sinta untuk Anda. Ayolah Cik. Halus bulu suaramu bagai bulu perindu, nyaring desing di telinga, bangkit rasa. Bagai angin mendesi, sayup-sayup meniup, terdengarlah suaramu, lagu rindu. Ingin ku nyanyikan sebagai lagu kenangan, keindahan suaramu memukau, menawan hati seorang. Ingin ku berhadapan dengan bintang pujaan, angan selalu bertanya, siapa Tuan? Halus bulu suaramu bagai bulu perindu, nyaring desing di telinga, bangkit rasa. Bagai angin mendesi, sayup-sayup meniup, terdengarlah suaramu, lagu rindu. Ingin ku nyanyikan sebagai lagu kenangan, keindahan suaramu memukau, menawan hati seorang. Sinta. Lagu Rindu. Lagu Rindu ini, kalau bisa bercerita sedikit, Cik Sinta, duduk dulu, Cik Sinta. Payo. Ini lagu Rindu ini rindu kepada siapa sebenarnya ingin disampaikan dalam lirik lagu ini sebenarnya, Cik Sinta? Sebuah lagu mungkin yang memuji tentang kasih gitu ya. Seperti itu. Suaranya tuh halus, halus suara gitu. Oke. Lebay lah, lebay kayak gitu. Kalau bahaso mak ini hari lebay, kalau mak kekinian yo mak ini hari, pacik-pacik ya. Jadi rindu kepada kekasih. Jadi ini penyampaian mungkin sebuah curahan hati ya, ungkapan hati kepada seseorang. Nah, lagu yang keempat tidak kalah menarik, lagu yang berjudul Tanjung Katung. Nah, ini kalau Pak Cik Geri ini, kalau misalnya Tanjung Katung ini cerita tentang lagu apa ini Tanjung Katung ini, Pak Cik Geri? Menggambarkan keindahan pemandangan alam. Oh, keindahan pemandangan alam ya. Langsung saja, sudah tidak sabar penasaran bagaimana lagu Tanjung Katung, ini dia untuk Anda, Geri Iskandar. Tanjung Katung airnya biru, tempat anak mencuci muka. Tanjung Katung airnya biru, tempat anak mencuci muka. Lagi sekampung hatiku rindu, kononlah pula jauh di mata. Lagi sekampung hatiku rindu, kononlah pula jauh di mata. Asal kapas menjadi benang, benang ditenun menjadi kain. Asal kapas menjadi benang, benang ditenun menjadi kain. Orang yang lepas jangan dikenang, sudah menjadi si orang lain. Orang yang lepas jangan dikenang, sudah menjadi si orang lain. Dua tiga kucing melari, tidaklah sama si kucing belang. Dua tiga kucing belari, manalah sama si kucing belang. Dua tiga dapat ku cari deh, manalah sama adik seorang. Dua tiga dapat ku cari, manalah sama adik seorang. Pisang emas buah belayar, masak sebiji di atas peti. Pisang emas bawa berlayar, Kembali lagi Pacik Macik di Dendang Melayu. Ayolah, Cik. Ya, yang pasti Pacik Macik saatnya untuk kita berdendang bersama 311454. Silakan untuk langsung ditelepon untuk bernyanyi bersama di sore hari ini. Kalau seandainya ingin kirim melalui WA ataupun juga SMS boleh di 08989356962. Sembari menunggu telepon yang masuk di 311454, kita bacakan dulu. Ini sudah ada yang masuk untuk melalui WA. Ini Dendang Melayu, ayolah Cik, ya, dengan Pacik Faisal. Ini dari Mike, dari Prabumulih. Apa kabar, Mike? Katonyo, nak pantun dikit dulu katonyo. Boleh. Ke Musi naik perahu kayu. Kayunyo lapuk karno basah. Pengen telpon TVRI nyanyi Melayu, apo dayo tak ado pulsa. Ya, lah kesedihnyo dah. Kalau pacak digratiske bae nelpon ini, mak mano caronyo tapi dak pacak ini. Cik Mika, yang pasti Cik Mika sukses selalu katonyo. Nak kirim salam buat keluarga yang ado di Martopuro, Prabumulih, Palembang jugo buat Pacik Yudi dan kawan-kawan, dua penyanyi kece katonyo. Seluruh kru TVRI juga selamat bertugas. Salam lagi jugo katonyo buat Bapak Adi Susanto, Ibu Berti, Miarti, Ibu Hana Monica, Kak Arif, Arni, Mas Pri, dan tim seni dari Kota Prabumulih. Sukses juga untuk Mika ya, dan juga tim seni dari Kota Prabumulih, semoga semakin sukses. Kalau ke Palembang jangan lupa bawa bolu nanasnyo. Ini lemak jugo. Silakan 311454 untuk bergabung di Dendang Melayu. Kita angkat dulu telepon pertama kita. Halo, Dendang Melayu. Halo? Halo, Dendang Melayu. Ya. Ayolah, Cik. Ayolah, Cik. Nah, jangan lupa password kita dengan siapo? Dengan siapo? Aceng. Acep di mano, Cep? Halo. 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 Ya. Dendang Melayu, ayolah, Cik. Iyo, dengan siapo? Acep di mano? Sukron, Kak. Oh, Sukron. Dah. Pikir siapo nak Acep-Acep tadi dah, Sukron dah. Langsung be lah, lagu apo ini, Sukron? Ado lagu Untukmu Bunga, lagu Rindu atau Tanjung Katung, nak yang mano? Ah, dak katek ngapal kami. Kan ado teksnyo. Tanjung Katung. Tanjung Katung boleh, Tanjung Katung boleh. Kagek dibantu samo Pak Cik Geri, tenang be, ado Geri Iskandar ini, ye, kagek bantunyo, eh. Siap, Pak Cik Sukron? Siap, siap. Ini dio, kito dendangke Tanjung Katung. Ayolah, Cik. Tanjung Katung airnya biru, tempat darah mencuci muka. Katung airnya biru, tempat darah mencuci muka. Lagi sekampung hatiku rindu, konon jauh di mata. Lagi sekampung hatiku rindu, kononlah pula jauh di mata. Asal kapas menjadi benang, benang ditenun menjadi kain. Asal kapas menjadi benang, benang ditenun menjadi kain. Orang yang lepas jangan dikenang, sudah jadi si orang lain. Orang yang lepas jangan dikenang, sudah menjadi si orang lain. Oke, itu pacak Pak Cik Sukron? Ai, ini ngeraba-ngeraba, Cak Faisal. Iyo, kan namonyo jugo kito belajar lagu-lagu lain jugo. Jangan nak lagu-lagu itu terus. Iyo, bener nian belajar ya, dak? Iyo, nak kirim salam buat siapo? Lajulah diaturi. Ah, buat Bos Diki, buat Dedi, buat Aceng, buat Jamal, buat Amar yang lagi ado di Roti Bakar Bandung KM 12. Woi, ngapo di situ? Ini apo, jadi usaha roti, Cak Faisal. Oh, kalau pacak kirim ke maksudnyo tu. Oh, itu. Cak nak ngerti be dah, nak diomong ke nian itu. Terus, terus, terus. Terus buat Mang Yudi bareng rombongan, eh. Terus buat penyanyi duo. Tante Epa, eh. Sudah itu Mang Bustomi, Mang Leman, eh. Yo. Di depan ni lah, Mang Bustomi kamu. Terus? Terus buat galo-galo lah, pokoknyo yang Roti Bakar Bandung, salam kompak selalu, Bella. Yo, terima kasih. Untuk Cek Faisal, makasih, eh. Samo-samo, terima kasih jugo. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, agak-agak bingsal pulo Asep tadi katonyo ini, tau-tau Pak Cik Sukon ruponyo dah, wong lamo kito ye. Lajulah diaturi 311454 untuk Pak Cik-Pak Cik yang bergabung tentunya di Dendang Melayu. Ayolah Cik, bisa Anda pilih lagu-lagu yang akan didendangkan di sore hari ini sambil juga berkirim-kirim salam. Saya yakin juga Pak Cik-Pak Cik, kita ini adalah salah satu ajang juga untuk melestarikan budaya ataupun juga melestarikan lagu-lagu Melayu ya. Jadi kalau seandainya memang belum bisa untuk menyanyikan ini nggak apa-apa, kita belajar juga. Jadi akan diajari oleh para penyanyi juga untuk menyanyikan lagu tersebut ya. Baik, kita angkat kembali telepon yang masuk. Halo Dendang Melayu. Ayolah, Ci. Wah, lah kesedap suaro. Tarikannyo beda nih. Dengan siapo ini, Cik? Samo Bibi Siti. Bibi Siti di mano? Di rumah. Di rumah, yo rumah di mano dah? Iyo, daerah mano rumah? Di Perum. Oh, daerah Perum. Nak lagu apo, Bik Siti? Belajar nyanyi Tanjung Katong. Boleh. Dari tarikannyo be caknyo dak usah belajar lagi lah, caknyo langsung approve ini. Wow. Langsung yes, ye. Bik Siti siap? Siap. Tanjung Katong kito mainke. Ayolah, Cik. Tanjung Katong airnya biru. Mencuci muka. Tanjung Katong airnya biru, tempat anak mencuci muka. Lagi sekampung hatiku rindu, kononlah pula jauh di mata. Lagi sekampung hatiku rindu, kononlah pula jauh di mata. Ayo, Bik Siti. Asa kapas menjadi benang, benang ditenun menjadi kain. Asa kapas menjadi benang, menjadi kain. Orang yang lepas jangan dikenang, sudah menjadi si orang lain. Asa jangan dikenang, sudah menjadi si orang lain. Bik Siti. Oh. Ngapo suaro ilang timbul? Nah, dak tahu lagi ngatokenyo. Padahal suaro lah bagus, merdu. Oh, bukan lagi. Minta job, boy. Minta job? Ai, pecak ini siapo, boy, ini? Tiara, boy. Lajulah, nak kirim salam buat siapo? Halo? Nah, teputus pecaknyo, ye. Ya sudah, kalau cak itu, pacik-pacik siapkan line telepon ni, pulsa jangan lupo, kagek mati tedewek ini langsung untuk pacik-pacik yang bergabung 311454, tapi setelah yang sikok ini. Terima kasih, Pacik Macik. Balik lagi kito di Dendang Melayu. Ayolah, Cik. Silakan untuk Anda bergabung 311454 untuk Pacik Macik di Dendang Melayu di sore hari ini yang ingin berdendang bersama kami, ataupun juga bisa melalui SMS atau WA di 08989356962. Ini telepon kembali kita angkat. Halo, Dendang Melayu. Ayolah, Cik. Ayolah, Cik, dengan siapo? Ibu Eva, Talang Betutu. Oh, Ibu Eva, pecaknyo, eh. Sambung menyambung menjadi satu ini. Keluarga, Cek. Iyolah, aman lah, Talang Betutu keluarga galo pasti ini. Bu Eva? Iya. Lagi ngapoi sore ni? Nonton. Hah? Nonton. Lagi nonton. Lah buat kudapan sore belum? Sudah. Apo, buat apo? Ado bae, Cek. Ado bae pokoknyo. Bu Eva, nak lagu apo kito? Tanjung Katung. Boleh, pecaknyo Tanjung Katung galo ini, ye. Laris. Laris. Untukmu Bunga dak galak apo? Dak pacak, Cek. Dak pacak belajar. Iyo. Iya, ini be lah belajar lah. Iya, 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 sudah. Tanjung Katung, Bu Eva, kita mainkan. Iya. Ini dia. Ayolah, Ci. Tanjung Katung airnya biru, tempat cara mencuci muka. Tanjung Katung airnya biru, tempat cara mencuci muka. Lagi sekampung hatiku rindu, kononlah pula jauh di mata. Lagi sekampung hatiku rindu, kononlah pula jauh di mata. Asal kapas menjadi benang, benang ditenun menjadi kain. Asal kapas menjadi benang, benang ditenun menjadi kain. Orang yang lepas jangan dikenang, sudah menjadi si orang lain. Orang yang lepas jangan dikenang, sudah menjadi si orang lain. Terima kasih, Bu Eva. Ya. Nak kirim salam buat siapo, lagunyo laju lah diaturi. Salam buat Cek Faisal. Yo. Salam Cek Yudi, Tigol Pek-Pek itu. Oh, salam kenal samo artis baru-baru. Salam samo suamiku. Di mano suami? Di situlah depan Cek Faisal. Siapo? Om Bustomi. Mengkali. Nyorot, dia lagi nyorot ini. Aman depan aku Om Bustomi. Yo, anak-anak sehat-sehat be, Cek. Yo, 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 yo. Terima kasih. Sama-sama. Ye, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om Bustomi, pacak tahu dio Om Bustomi depan aku ni, mano Om Bustomi? Pecaknyo memang ado nalurinyo nian ini, iyo. Kito bacoke dulu WA yang masuk ini, ado ngirim ke pantun ini. Kakek-kakek beli kayu. Nah, katonyo, belinyo di pucuk jembatan, nonton Dendang Melayu hanya di TVRI Sumatera Selatan. Wah. Salam untuk Bu Dewi, Om Muklisin, Om Bustomi, Kak Ajan, Bu Uli, Mbak Ria, Om Iwan, Bu Rina, Bu Nunung, Bu Nung, Om Harun, dan Pak Malkon. Sukses selalu untuk kita semua. Terima kasih, ya. Dan juga ada lagi yang masuk ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katonyo, "Kak, minta puterke lagu Bunga Seroja." Nah, kagek minggu depan, kito cubo bawake lagu Bunga Seroja, eh. Ya sudah, kita angkat lagi telepon kita, 311454. Halo, Dendang Melayu. Ayo, Dendang Melayu. Ayolah, Cik. Dengan Bapak Junaidi. Ayolah, Cik, dulu, Pak Junaidi. Ayolah, Cik. Nah, dengan Pak Junaidi di mano, Pak Junaidi? Di Suro. Suro, iyo. Oh. Dekat sinilah Suro. Ya sudah, kalau cak itu nak lagu apo? Kito ado lagu Untukmu Bunga, lagu Rindu atau Tanjung Katung, yang mano? Untukmu Bunga, leh. Boleh, Untukmu Bunga, ye. Lagi ngapoi ini, apo, Pak Junaidi, sore ini? Lagi santai-santai, duduk-duduk. Lagi nyantai-nyantai, duduk-duduk bae, ye, di Suro ini. Ya sudah, kita langsung mainke lagunyo untuk Pak Cik Junaidi, ye. Ini dia langsung Untukmu Bunga. Ayolah, Cik. Untukmu bunga, wangi kembang, ambilkan air lalu kau siramkan. Jangan biarkan bungamu yang merana, dirambang panas sejadi-jadinya. Didijak orang tanda tak tunas. Jika bungamu wangi restu, janganlah tunggu hingga bunga layu, sampai disungking seorang yang lalu. Kecewakan ku karena cemburu. Oke, Pak Junaidi. Yo. Nak kirim salam buat siapo diaturi? Salam-salam buat istri be di rumah lagi ngodor pempek. Lagi ngadon pempek? Iya. Buat pempek apo sore ni? Jualan di rumah, lagi santai-santai, lagi ngadon ke pempek. Pempek apo buat ni, Pak Junaidi? Mampir, Cek, kalu nak makan pempek ke rumah. Oh ya, iyo. Pecak nyerik nian ini pecaknyo. Terus, terus, terus. Nah, teputus pecaknyo. Ya, pempek tu kirim ke apo dak tu, eh? Ya, ya, yang pasti ini mau ngucapin dulu happy birthday. Oh, selamat ulang tahun untuk Bu Nung dan juga Om Tony Zainal yang hari ini ulang tahun ya. Apo kemarin ini ulang tahunnyo? Yang pasti happy birthday, ditunggu traktirannyo Om Tony samo Bu Nung ya. Yang pasti semoga panjang umur, rezekinyo selalu berlimpah untuk kita semua. Dak teraso, ye? Sinta? Dak teraso. Ye? Lagi lemak-lemak nyanyi dak teraso. Dak teraso. Ya sudah, kalau cak itu kita dendang ke lagu terakhir untuk pakcik-pakcik yang ada di rumah. Yuk, galau-galau yuk. Tinggi rumput dari lalala, lah mataku pandang, hatiku bimbang, lah mataku pandang, hatiku bimbang. Layang-layang selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu selayang pandang. Dan yang pasti terima kasih untuk pakcik-pakcik yang sudah bergabung di Dendang Melayu untuk edisi hari ini. Terima kasih banyak. Yang pasti tetap selalu menyaksikan TVRI Sumatera Selatan di setiap hari Senin jam 2 sampai jam 3 sore, Dendang Melayu TVRI. Akhir kata, Faisal Ramadan pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Ayolah, Cik. Layang-layang selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu selayang pandang. Kalau tak Tuan, siapa lagi? Kalau tak Tuan, siapa lagi? Layang-layang selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang.